Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur ahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu pengajian Majelis Taklim Mingguan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada kata yang patut kita ucapkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih-lebih dalam keadaan kita berpuasa, melainkan ucapan yang paling tinggi nilai setelah mengucapkan dua kalimat syahadat, yakni puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike kulenjok dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya juga, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur bilung, hingga dengan detik niki, saat niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih dalam keadaan sehat walafiat sampai dengan hari yang ke-20 di dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq jelo niki dan seterusnya tercatat sebagai hamba Allah yang tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah dalam kebaikan, menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah dengan penuh kesabaran. Ndaq tedoang ninggal dunia, jamaah sekalian, tinggalang dunia niki melainkan wah taq lueq bekal dan kita mati dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saq bagus aran selawat niki, jamaah sekalian, antara lain keistimewaan. Dalam keadaan apapun tiang pelungguh sami, jari kanggo baca selawat. Ndeq terbatas apakah kita ni bedoe wudu atau sedang berhadas atau sedang junub. Jadi untuk dimaklumi, syarat selawat niki kenyike dalam keadaan apapun. Selawat niki diberikan nilai pahala walaupun saq ndeq dalam keadaan suci. Nenu si kehebat syarat selawat. Lamun baca ayat Al-Quran mun ndeq bedoe wudu atau nyike berhadas, maka itu hukumnya haram. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, leq jelo niki tiang pelungguh sami memasuki jelo saq ke-20 leq dalam bulan suci Ramadan. Hari akhir dari tingkatan 10 hari kedua leq dalam bulan suci Ramadan, yakni hari malam maghfirah Allah, jari leq jelo saniki ya batas. Insya Allah, mulai leq laun bian niki tiang pelungguh sami akan memasuki malam itqum minan nar, malam-malam pembebasan leq api neraka. Leq malam saq laun bian sampai malam terakhir niki, ie paran aran malam-malam turunnya Lailatul Qadar. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat Al-Qadar ayat 1 sampai 5, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Surat Al-Qadar ayat 1 sampai 5 niki, jamaah sekalian, menerangkan bahwa Allah nyataang Al-Quran itu teturunang leq malam atau Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran saat Lailatul Qadar atau malam kemuliaan. Nah, Jadi beda mbe ampun apakah leq malam atau Lailatul Qadar turunang Al-Quran nu atau eleq malam tanggal 17 Ramadan. Nah, niki araq saq masih bingung. Jadi dua-dua niki memang betul, tidak salah. Kembe ampun kena leq malam Lailatul Qadar nu ya turunang Al-Quran ya. Al-Quran niki teturunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus oleh Lauhil Mahfuz sampai Baitul Izzah, leq langit dunia. Langit dunia, ya Baitul Izzah niki. Langit pertama, ya turunang sekaligus oleh Lauhil Mahfuz, leq malam Qadar. Nah, ya ampun, secara berangsur-angsur, secara napi aran, secara bertahap, Al-Quran teturunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril disampaikan kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam leq malam tanggal 17 Ramadan. Ya, oleh mulai turun, ya, atau mulai terima wahyu saq pertama siq Deside Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tu leq Gua Hira tanggal 17 Ramadan. Jadi ayat saq pertama kali turun surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Niki surat Al-Alaq niki turun leq tanggal 17 bulan Ramadan, leq Gua Hira. Nah, ya pun terus wansenun secara bertahap, bertahap, bertahap sesuai dengan situasi dan kondisi. Ya ampun, Al-Quran niki sebenar lebih lueq turun jamaah samun terima siq Baginda Rasul melalui malaikat Jibril niki kenjelo. Kenjelo. Ini waktu niki Baginda Rasul kenyikan leq kebun, kenyikan leq napi aran gunung, kenyikan Baginda Rasulullah dalam peperangan, kenyikan Baginda Rasulullah nika lalo mensari, termasuk kan Al-Quran turun saq kedua niki kan surat Al-Muddatsir niki. Nyikan mensari Baginda Rasul. Kembe ampun mensari, dia tinjot. Tinjot menu lalo tedatengin siq malaikat Jibril, ule-ule Baginda Rasul, ya, tetalu siq Siti Khadijah sebinian beliau, mun suruh dia tesimbut. Simbut, kewibian, wan dateng malaikat Jibril. Ojok aku, ya besan Baginda Rasul. Ya ampun, saq pertama kali mengimani tentang kerasulan Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah, jamaah. Perempuan pertama Siti Khadijah, ia paling pertama, dia saq percaya. Terus, sudin tesimbut-simbut, ia telih, tiba-tiba telih, pucet, telih panas silaq. Baginda Rasul sambil lalu tumben tedatengin siq malaikat Jibril. Nah, jadi Baginda Rasul niki bertahanus, berhaluat silaq. Mulai lo awal Ramadan berhaluat, ditun tatar siq Siti Khadijah. Nah, terus coba bisa dibayangkan jamaah, leq waktu niki kan ndeq naraq dila, ndeq naraq listrik. Dalam keadaan gelap gulita lalo. Sinsa. Terus Baginda Rasul sedang berkhaluat, bertahanus leq Gua Hira. Tiba-tiba leq malam tanggal 17 Ramadan datang malaikat Jibril. Iqra, iqra. Laguq ya bahasa Baginda Rasulullah ndeq tao baca bahasa. Apa kebaca akhir, sempat Baginda Rasulullah tekapung siq malaikat Jibril, ya tentajah terus. Nah, sampai menurut riwayat, Baginda Rasul niki dalam keadaan sesak. Nah, ya siq tinjot lalo, tumben lalo, bedait dait malaikat Jibril. Akhir oleh suruh din tesimbut. Mumaka-maka nyikan saq besimbut Baginda Rasul, dateng malaikat Jibril malik niki leq gedeng nyikan saq besimbut. Ya ayyuhal muddatsir. Eh, dengan saq besimbut ni. Qum fa anzir. Suruh turas ni. Tesuruh turas Baginda Rasul, teteh simbut. Nama Tuhanmu kau besarkan, pakaianmu engkau cuci. Ni. Nah, ya turun. Ay, semakin yakin akhir bahwa Baginda Rasul niki adalah seorang nabi dan rasul. Mula lalo jok amaq sai siq Siti Khadijah beketuan. Meni-meni pendait Muhammad. Muka kebetulan amaq sai siq Siti Khadijah niki dengan beragama Nasrani. Agama Nasrani niki. Dan ndeqman dateng ajaran Islam niki. Agama Nasrani. Muka terus beketuan. Nini, nini, orang nini, nini. Muka kebetulan waktu nika amaq sai siq Siti Khadijah niki, ia buta siq toaq, buta. Ia pun tebarang. Oh, semama enu, ia jadi nabi dan rasul. Andai ke masih tu umur, masih belo umur yang beriman dan ia wah nabi terakhir. Saq wah tertera di dalam kitab Injil. Ya isi. Ya pun terus semakin, oh, nane harus jaga-jaga, harus ketahui, ia wah nabi terakhir. Ya isi, tebaraq Siti Khadijah. Nah, niki kaitan tentang turunnya Al-Quran niki memang betul leq malam Qadar. Malam Qadar niki, malam Qadar ya malam-malam ganjil pada akhir bulan suci Ramadan. Insya Allah jamaah, side jagaq mulai lemaq biah. Adeq mauq bae, ndaq terjadi dengan rugi, leq tiap tahun adeq mauq bae bedait kance Lailatul Qadar. Nggih. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Manik Allah. Apakah ketahuan apa kenan Lailatul Qadar seno? Ya, si pengenuanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Usaran Lailatul Qadar no, yakni lebih bagus daripada 1000 bulan. Lamun beribadah leq malam seno, lebih bagus daripada 1000 bulan. 1000 bulan nu pira? Araq 83 tahun 4 bulan. Iya, mun 1000 tahun. Nah, mun mau beribadah silaq semakan dah berumur 83 tahun 4 bulan. Nah, niki. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Leq malam seno niaton turun selapuq malaikat. Pira tu leq malaikat nu leq malam seno turun jok dunia. Saq tepimpin isiq malaikat Jibril. Teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyelesaikan selapuq urusan hajat kemeleq umat manusia saq araq di dunia. Nah, no. Ya ampun, lamun ciri tanda Lailatul Qadar niki tetep penuh isiq malaikat araq dan tanda mangkin tebahas. Dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Malam seno penuh kesejahteraan, penuh kedamaian sampai terbit fajar, sampai subuh. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari leq malam 10 terakhir leq dalam bulan suci Ramadan niki, memang ye taoqne turun Lailatul Qadar niki, terutama leq malam ganjil. Menurut penjelasan para ulama, jemaah sekalian, jari tiap tahun niki ternyata ya berbeda-beda tanggal leq malam-malam ganjil niki ya ton turun Lailatul Qadar. Misal untuk tahun niki malam ganjil pira, terus ya ton turun Lailatul Qadar. Tetapi ndeq menyimpang leq 10 terakhir bulan suci Ramadan. Nah, menurut pendapat Imam Ghazali, di dalam kitab Ihya Ulumuddin niki, jamaah sekalian, Lailatul Qadar niki turun tergantung pira oleh mulai jelo apa oleh mulai puasa. Nah, niki mun menurut pengalaman Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali niki beliau tiap tahun terima Lailatul Qadar. Ampun jeke sugulang fatwa, ampun bebasa tergantung oleh jelo apa ente mulai puasa, Imam Ghazali karena pengalaman beliau. Tiap tahunnya berbeda-beda, tergantung pira oleh mulai puasa. Saq pertama bahasan beliau di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Lamun malam pertama Ramadan jatuh leq malam Ahad atau Rebu. Ingatang, lamun temulai puasa jamaah, bahasan Imam Ghazali, yakni Ahad atau Rebu, Lailatul Qadar niki turun leq malam tanggal 29. Nah, niki, lamun temulai puasa leq jelo Ahad atau jelo Rebu, 29 ton turun. Karena ia pengalaman menghadapi si Imam Ghazali. Terus lamun temulai puasa jamaah sekalian, leq malam Senin, mulai puasa atau mulai 1 Ramadan niki leq malam Senin, Lailatul Qadar niki ean turun leq malam 21 bulan Ramadan. Berarti malam ke-21 ya malam laumbian, laguq mangkin jelo. Pira oleh mulai puasa sawi. Ha. Nggih. Lamun leq malam Senin, mun malam Senin temulai terawih atau jelo Senin temulai puasa, Lailatul Qadar turun leq malam 21. Terus bahasan Imam Ghazali, lamun malam pertama bulan Ramadan mulai teterawih atau mulai ente puasa jelo Kemis. Mun tepuasa mulai jelo Kemis. Berarti bahasan Lailatul Qadar nu turun leq malam tanggal 25 bulan Ramadan. Lamun temulai puasa jelo Kemis. Terus saq keempat bahasan Imam Ghazali, lamun temulai puasa leq jelo Sabtu, Lailatul Qadar turun leq malam tanggal 23. Lamun temulai puasa jelo Sabtu. Terus saq kelima, apabila temulai puasa leq jelo Selasa atau jelo Jumat, berarti Lailatul Qadar turun leq malam tanggal 27. Alhamdulillah, leq tahun niki temulai puasa wi leq jelo napi jamaah? Jelo Selasa. Jelo Selasa. Oh, berarti menurut Imam Ghazali, fatwa Imam Ghazali, mun temulai puasa leq jelo Selasa atau jelo Jumat niki. Berarti wi mulai ente puasa jelo Selasa. Malam tanggal 27. Insyaallah. Laguq walaupun maraq nike dendeq de terawih lemang 27 doang. Pas laun bian, mana ndeq sepiang masjid, mana ndeq sepiang santren. Gara-gara keping penjelasan maraq niki bagus jari dalil. Bahasan Pak Guru ne, jari mun Selasa atau mulai puasa, tanggal 27 Lailatul Qadar turun. Iya, beta terawih. Dan ini sama dengan jamaah. Tekican dia temau bedai. Ya pun sesuai dengan maraq atur tang saq Ahad sawit. Mulai oleh malam tanggal 1. Bedai kerja Lailatul Qadar. Nah, terlebih-lebih jemaah sekalian, menurut riwayat banyak hadis yang menjelaskan mun baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pas demin mulai tanggal 21 mulai iktikaf di masjid Rasulullah lain. No. Pul leq 10 terakhir bulan Ramadan, Baginda Rasul mulai iktikaf leq masjid. Bahkan leq dalam hadis dijelaskan, Rasulullah ia tu mulai lebih banyak beli qiyamul lail. Dia nah selesai nu, ia pun terus duduk bijan Siti Fatimah, duduk sebinian Siti Khadijah. Terus Sayyidina Ali terus. Bahkan dalam kitab niki dijelaskan, gumana lalu terontokan gedeng Sayyidina Ali siq Rasulullah leq malam-malam 10 terakhir bulan Ramadan. Turas, turas kibasnya. Turas. Bahkan di dalam hadis dijelaskan juga, beliau mulai mengkencangkan, napi aran, seliwuq jubah niki. Artinya, beliau fokus beribadah sampai malam terakhir di dalam bulan suci Ramadan. Ya pun sunnah jamaah, iktikaf di masjid. Ya pun mun salinsir-linsir niki mun ndeq araq gawe, dia lebih bagus. Kuatan benten leq mesiki. Dia berniat nawaitu iktikaf lillahi ta'ala. Muaq pada baca dan zikir tahlil, apa aja pegawean. Lamun leq masjid-masjid Kota Beliq jamaah penoq wah. Mulai oleh laum bian jaq pul wah, Masjid Agung peraya, Masjid Jami peraya, Masjid Istiqlal, Masjid Islamic Center penoq. Embe oleh jamaah, toaq-toaq ye tater. Mun jamaah bini ye ton tater si bayi. Bilang si bukan nyawa. Mutun wah tole masjid ton piaq tinde. Ton bikin kasur mun jauh. Iktikaf 10 malam niki. Kamangki mut lalo jok masjid peraya jaq ndaraq langan tu ah. Ande te sembahyang zohor, masih dengan mulai beke pakaian mun jauh. Laguq cuma leq tiang pelungguh sami jaq ndeqman araq saq nyobaan maraq nike. Ndeqman araq. Coba de cobaan ngisi. Kembe merbot nyapu, ndeq kembe. Mau nenda pahalanya, ite enda saq tekun. Tu zikir tahlil, wae. Ndeq dateng to masjid jing rumpi jaq, salah. Dateng jok masjid pokok tekun wah selama 10 jelo nu. Zikir, pokok araq amalan-amalan, wirid-wirid yang ditinggalkan oleh almarhum Maulana Syekh, yo baca terus. Laguq ndeqman, leq mesigit ite jaq. Lamun mesigit dengan jaq, wah nda lueq. Nah, bahkan saq toaq-toaq umur 70, 80, dateng bayi natung, ater, ater. Demen sim buka, bareh demen selesai engkah terawih, tebai tangan saq bukan. Bareh malik kira-kira jam 1, 2, malik entat, ater untuk nyaut. Selama 10 jelo. Laguq sang lamun tiang pelungguh sami jaq masih juga pikir lebih kangenan balen tu, leq tipah galeng saling balen mutuan, kangen. Lebih-lebih mangkin nike lalo terepot nggih leq bangket taro, ane lemaq bae. Laguq niki kene salinsir-linsir. Angkaq kadang dia wah naraq ate angen tang semenar leq ui-ui. Ade tekumpulan jasa hak toaq-toaq niki terus tesuruh endot leq masjid dekat jaq tanggung bukan nyauran. Laguq mikir malik. Searan barang baru, barang ndeqman temulaian, jadi sulit doang. Mesti naraq doang unin dengan. Wah, ngerepotan unin mah. Ya udah kerja repot, mun sabda idit bulan Ramadan malik. Ah, lamun ndeqman bu jemaah ini, ya mungkin jemaah laki, sambil naraq pegawean ini jaq lebih lueq tele masjid sila selama laum bian sampai malam terakhir. Kemungkinan leq taun niki ndeq genep puasa. Mungkin sampai 29. Kecuali semeton jari atau saudara-saudara kita yang Muhammadiyah, ya, hitungan beliau genep. Karena dia mulai puasa itu Senin. Lamun tiang pelungguh sami, orang ilmu, orang ilmu, ya, atau pemerintah niki, ya, itu mulai puasa itu Selasa. Niki, ya pun, karena ajaran perintah Allah, ndeq tesuruh puasa tunda saja tu. Laguq tesuruh puasa sebulan. Searan sebulan niki, ini enggak, ini ganjil. Coba sila. Rasulullah doang selama beliau menjalankan ibadah puasa di Madinah niki, wah naraq sekali dait desa genep. Wah senun jaya ganjil doang 29, 29. Bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi tanda-tanda turun Lailatul Qadar niki terjelaskan oleh kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Jadi berembe ruen tande julu. Enten Lailatul Qadar niki memang turun leq malam-malam ganjil. Pertama, leq malam niki jamaah sekalian, malam senu dalam keadaan tenang, damai, dait hawa sejuk. Ndeq panas, ndeq telih. Pokok sejuk wah. Oh, berarti mun wah ketaon tande niki jamaah. Oh, berarti Lailatul Qadar yang turun pada malam senu tenang, ndeq panas, memangkin kan dia panas. Baru nengkah hujan panas. Ini tebekipas pol 24 jam. Maraq tiang baru tangkah mandi bekipas. Karena memang udara sangat panas. Laguq lamun masih panas berarti ndeq Lailatul Qadar kan manike. Tanda pertama, ndeq panas, ndeq telih. Dalam keadaan tenang leq malam niki. Terus yang kedua, ya tiba-tiba menah. Nah, injak ndeq naraq bulan. Laguq menah. Menah terus. Nah, baik di langit maupun di bumi. Nongaq kandang langit, menah. Padahal ndeq naraq bulan, menah. Bercahaya. Malik coba nunduk kandang tanaq, bercahaya. Oh, berarti malam seni adalah malam Lailatul Qadar. Bau di situ terka atau sesuai dengan tanda. Terus yang ketelu, ia akan turun selapuq malaikat. Lamun dalam keadaan tenang bercahaya, berarti cirin malaikat Jibril dengan malaikat-malaikat niki turun selapuq. Oh iya toh, Lailatul Qadar. Wan senu, Doa kita biasanya diterima langsung. Ya ampun kan maraq cerita ni. Mohon maaf niki jaya tetunde nah baik. Laguq kan ya doang tercerita si dengan toaq lain. Nu sebenar dendeq tabait leq cerita. Laguq tebait leq hikmah dan sasaran Lailatul Qadar niki mustajab doa. Mukana unit cerita lain. Lailatul Qadar, musalah unin bedoa. Ya Allah, kaji nunas, andeq kaji butih unin, padahal sugih nuni kan. Mu butih terus. Nah, nun bukti bahwa doa kita dikabulkan secara langsung. Laguq segera kan. Ente tahu sebut kena sugih. Laguq niki cerita, cerita dengan toaq niki. Laguq ya, dendeq tebait leq cerita, laguq tebait leq hikmah bahwa seran Lailatul Qadar niki mustajab doa langsung terterima. Ya ampun bedoa kan suruh tebedoa sasolah-solah. Kesugihan niki ndeq tahu jauh. Saq tebedoa Nabi doa oleh malam pertama sampai malam terakhir niki. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kan ya doang. Bedoa. Demit mau empat sholat tarawih iya. Saya nggak jaga-jaga, mudah bedoa oleh awal sampai akhir segera kena. Nah, niki. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wan senunya poda tunas Nabi hajat, mati dalam keadaan iman Islam, kuat iman Islam, murah rezeki ya jadi saya mau gawe ibadah. Belo umur, umur saq bermanfaat. Itu tunas. Dendeq kadang belo umur laguq jadi penyusah. Ndeq araq kenen, Mas. Belo umur laguq bermanfaat. Ini dengan belo umur jadi penyusah, berbelo jadi nyusah anak bayi. Ya ampun, leq belo umur niki saq bermanfaat kena masih tahu gawe ibadah, ndeq tican jadi dengan pikun, jadi dengan upe. Nah, niki masih tahu periri dik sih. Nah, niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saq terakhir pesan Bu tenang tu. Leq kelemaq niki bercahaya, leq kelemaq jam 7 niki, ndeq naraq ukep, langit tenang. Oh, berarti wibia turun Lailatul Qadar. Ya si tanda kelemaq niki. Lamun ganti jelo ngempok ndeq kadu sinar, cuma cahaya doang, leq langit ndeq naraq awan, ndeq naraq ukep. Nah, niki penjelasan Sayyid Imam Ghazali. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi leq malam tanggal 27 niki sesuai dengan penjelasan Imam Ghazali, berarti lemaq leq malam Ahad saq lemaq. Dari pengajian dari Ahad doang. Dan Jumat dari sejumat doang. Kebedait leq bulan suci Ramadan. Nah, terlebih-lebih leq Jumat terakhir bulan suci Ramadan niki. Silaq niki itu lebih banyak untuk lakukan ibadah, bersedekah, niki luar biasa kelebihan daripada Jumat terakhir di Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan nggih ada betul pada ada betul-betul mau beribadah di malam niki, lamun mau beribadah di malam niki semakin berumur 83 tahun 4 bulan, bahkan lebih bagus daripada itu. Khairun min alfi syahr.